Sari kaham, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tini hwnkhe ang belai excited wngjak, tamoni hwnmale tini o hwnkha hwnkhe ang ani nogo ma thangsinai. 20 bosor pore. 20 bosorni ulo ma thangmani bai excited wngsinai ta. Hwnkhe ration o Aadhaar link jotoni aro tak cholai tongya da, hwnkhe ah jaga o Aadhaar link rinani bagwi ang tini ma thangsinai. Aboni bahana bai ma thangsinai ta, hwnkhe aboni bagwi excited wngjak. Musi kwlai phaisio, kok ta. Nogo sokphaikha. Nogo sokpai belai tongthokma tongkha. Iko morkhe duman, duman chakrak rok. Bhai, abo atwi duman nungma rok phunukgo, tei ko phunukgo. Iko morkhe duman su phunuk tongkha bo. Duman su, duman hoki bai, thapa hoki kwrwi duman, omo rok kaisa nunglai tongo. Boksi bisi bwrwichwk bura hai khe duman nunglai tongna khai. Ani puisa wngkha biyang kwmai thang asiro bini bagwi chakam pai twi hinmani. Tei kwmai thaka ang kwrwi wngwi bo sudu se beraijak. Ani puisa ang khatang jasuka. Puisa tang. Puisa. Bam gana ta khang gana. Hwnkhe sarik sanja wngkha, hwnkhe chwng tini chini nogo ma borok gana mano naio. Hwnkhe khum rok, thaichuk bwlai rok, hwnkhe tini o hwnkha hwnkhe khlainwi bus boklainai chwng. Ani khlaisa tei mani khlaisa. Iko haikhe bokha yagra digini hwnkha hwnkhe ang ani kaisa manwi kwmamani mankhe bus boknani hinwi surimani bagwi manmani bagwi bono ma rikha. Yang degra digini hwnkhe mani ma hwnkhe ma bwrwi gwnmani bokta bokhai manwi kwma phano kwmaya phano poti rogo oro cheya naiya khe bus bogo. Hwnkhe ma borok gwnmani kahini to mane kereng kothoma to sana thaka hwnkhe norok baksa sai phano mano tongo, sai phano maya tongna. Agi o tam sodagar ni sing khama, chat sodagar dang khama. Chat sodagar ni bwsajwk wngkha bupha soda bepar thang phuru buma matwi bai ri kwlangjagwi pun 21 ta rok bwswk bo naidi hinwi bung ri kwlangjakmani wngkha bai. Buma bai rijagwi kwmaui pun bo. Tan chardi hinwi bwsajwkno kwlangma se buma matai khai wngkha tan chariya pho naidi hinwi ri rohor pujeng mai. Hwnkhe ulo khai pun bo kwmai thangbai khe bo naitukna thangmani ulo khai pun maliya yang buma bai bo bujaknai kirijagwi nogo phairakliya hwnkhe. Bo aphuru a bolongo muktwrwi thangkha bo, hwnkhe imango sai riphaijak bo. Ma borok gana mano satta apsa kaina, eko mokha apsa kaina satta mari oro. Satta apsa kaina khaiye bus bogwi suridi hwnkhe pun mannai hinwi. Hwnkhe haikhe bo surikha bo. Hasingno no mom dop kathi swnamwi prosad khaiwi. Ulo khai pun rok manbai kha hwnkhe mo ma borok gana mani kahini ahani phuru wngkha ma borok gana mani kereng kothoma ahani phuru samaya pung. Jephuru bono bus bogo mwtai khaio, aphuru se ma samai pung. Baksa baksa mono Komlapoti ni kereng kothoma bo hino ma borok gana mani hiya kwrwi, tamole o je raja ni bwsajwk ni bumung Komlapoti wngmani bagwi. Kai mwtai pai bai hwnwi paikha. Thangkha mwtai posa. Mwtai posa yago se camera. Ang mo posa jaga ko to chao. Chaya. Ayang si like kaham kaso. Nang la sida kau. Sala kaham kaham. Manjala. Am. Tini bagwi aswkno. Norok naitongkha, like khaidi, share khaidi, tei comment khaidi. Nang like ya.